asocio, mia urbo. Jen estas terglobo. Ĉi tie situas Uzbekio. Kaj ĉi tie Taŝkento, esperante ŝtona urbo. Ĝi estas la ĉefurbo de Uzbekio. Por mi kaj por aliaj miaj gesamurbanoj ĝi estas la plej bela urbo en la mondo. Ĝi estas tre antikva. Similaj antikvaj kaj samtempe modernaj mondfamaj urboj kiel Samarkando, Buĥarao, Ĥivao abundas en mia lando. Sed ĉi filme ni rakontas nur pri Taŝkento, ĉar nia landa asocio situas ĉi-urbe. Nia asocio, pli ĝuste Uzbekia Esperanto-Asocio, fondiĝis kaj jure registriĝis ĉe la Ministrejo pri Justico de Uzbekio pasintjare en 2010. Lastatempe en Taŝkento restis nur mi el malnovaj esperantistoj. Kaj pro tio, por savi kaj plivigligi la movadon en nia ĉefurbo kaj en nia urbo, sed tutlande, mi decidis fondi la asocion. En la organizaj aferoj helpis min mia filo Umid kaj kelkaj liaj intimaj amikoj. Saluton, karaj geamikoj. Mia nomo estas Umid. Espero. Mi antaŭ unu jaro komencis lerni Esperanton, danke al nia estimata instruisto sinjoro Gafur. Mi kaj ĉiuj niaj gesamkursanoj jam parolas en Esperanto. Estas ne malbona nia unujara rezulto. Kurtatempe ni organizis kelkajn kursojn kaj ĉefe multaj gejunuloj jam ekposedis nian favoratan lingvon. Jen nia Esperanto-lernejo. Ĝi samtempe estas nia oficejo. Ĝin disponigis al nia asocio unu el niaj plej fidelaj samideanoj, Dmitri Pak. Ni nomas lin Dima. Nun li oficvojaĝas. Karaj gelernantoj, bonvenon, bonan tagon. Ni komencos nian lecionon. Kaj unue ni ripetos pasintan lecionon. Kaj poste ni lernos novan lecionon. De tago al tago nia urbo pli kaj pli beliĝas kaj moderniĝas. Se vi ne kredas, vi povos mem veni kaj certiĝi pri tio. Speciale rekomendindas via partopreno en la unua internacia Taŝkenta Esperanto-renkontiĝo okazonta en nia belega urbo oktobre 2020. Same kiel en Samarkando, Buĥarao, Ĥivao kaj tiel plu. Ankaŭ en Taŝkento abundas antikvaj konstruaĵoj. Jen kelkaj el ili. Ne mankas en la urbo ankaŭ belegaj modernaj konstruaĵoj kaj aliaj vidindaĵoj. Inter ili hoteloj, parkoj, palacoj por okazigi eĉ mondskalajn aranĝojn. Estus bone, ke se ankaŭ ni okazigos ĉi tie la Universalan Kongreson. En Uzbekio abunde troveblas la plej dolĉaj kaj bongustaj fruktoj. Ĉu vi scias tion? Nialandaj pomoj, granatoj, figoj, piroj, abrikotoj, persikoj, persimonoj, vinberoj vere estas la plej dolĉaj kaj bongustaj en la tuta mondo. Ĉu vi iam gustumis nian melonon? Unuvorte, mielgusta ĝi estas. Kaj nialanda akvamelono same dolĉas.
Se vine credas, bon volu tui veni por gustumi. Se vi venos, sam tempi vi povas gustumi nian mond fama nacian pladon, kiu uzbeke nomiĝas palov. Por mangi pilafon, vi nepre mem devas veni ĉi tien, ĉar oni ne povas sendi ĝin per poŝte. Vi mangios la plej bongustan pilafon en nia nacia manĝejo nomata Choyxona. Krom la pilafo, aliaj niaj tre bongustaj naciaj manĝaĵoj kabob, mante, noren, honem, ŝuara kaj lahmon vi povas trovi en Choyxona. Dum la pasinta jaro al nia urbo venis multaj Esperanto-gastoj. Ni kun niaj estimataj gastoj okazigis ege interesajn intervjuojn en la ŝtataj televidkanaloj, kiuj donis bonajn efikojn por pli vaste propagandi nian movadon en Uzbekio. Por la gastoj ni ĉiam okazigas amuzajn amikajn rondojn, kie ni kune plezure kantas kaj dancas. En la amikaj rondoj ni kantas ankaŭ Esperanto-kanzonojn. Ĉe la fino de nia filmeto ankaŭ por vi ni kantos Esperante. La kanto nomiĝas Amika Rondo. Ĝia teksto estas de Julio Bagge. Kaj la melodion komponis mi mem. Kaj ĝin kantos ankaŭ mi mem. Kaj la refrenon ni kantu kune. Ĉu bone? Do, ni komencu. Bonaj tagoj, geamikoj, dancu nun en granda rondo. Kune mano en la mano, fluu kanto, kiel ondo. Esperanto, Esperanto, Esperanto. Negro, ruso, kai hungaro, kune kantune.